O'i am drial fynd trwy cwpl o syniadau sydd gyda ni fel adran o ran cynnwys rifedd yn y Gymraeg. 2 flynedd yn ôl pan gyhoeddwyd y Llywodraeth eu bwriad nhw i gyflwyno'r fframwaith rifedd llythrennedd, oedd yn rhywbeth eitha amlwg i ni fel athrawon iaith, oedd yn peri pryder i bob un ohono ni, sut allan ni fel adran sy'n ffocysu ar gystrawni ieithyddol a'r iaith yn benodol, sut allan ni ddefnyddio rifedd yn ein gwersi ni, gan gwybod oedd y fframwaith yn mynd i fod yn statudol o eleni. Felly, a i fynd trwy cwpl o syniadau o ran beth yw'r fframwaith yn gyntaf, a mae'n cymryd lle llun yn ei rhifau cyfathrebu yn y fframwaith sgiliau. Dwi'n credu bod ni gyd wedi bod yn ymwybodol o'r angen i wella sgiliau rifedd disgyblion, a oedd y fframwaith sgiliau yn ymgais i wneud hynny, ond yn anstatudol. Erbyn hyn mae fframwaith yn cymryd lle hynny. Mae'n rhoi disgwyliadau blynyddol ar gyfer dysgwyr 5 i 14 oed, a mae hynny yn glir iawn yn y fframwaith. Mae'n disgwyl bod disgyblion yn gallu gwneud gwahanol gweithdrefnau rifyddol ar bob gwahanol adeg yn y flwyddyn ac yn y cyfnod feddwl 2 a 3 yn ogystal â'r cyfnod sylfaen. Ond mae fframwaith wedyn, fel popeth arall sydd gyda ni ar y funud, yn ceisio codi'r her o ran disgwyliadau ar gyfer bob blwyddyn ar diwedd pob blwyddyn ac yn cynnwys pob dysgwr yn y broses. Mae'r cyngor i gyd a'r fframwaith a'r anoddau i gyd ar gael drwy wefan Dysgu Cymru yn ogystal â'r pecyn cynorthwyo i athrawon. Mae fframwaith ei hun, os chi heb weld yn eitha gymleth, ac mae cynnwys, mae nifer o wahanol pwyntiau, ond mae rhain i fod yn pethau sy'n cael ei ddysgu dros y cwricwlwm cyfan. Felly, pan welwn ni hwn yn gyntaf, gathen ni gyd y panic sy'n meddwl bod rhaid ni gynnwys pob un o'r elfennau hyn yn y gwersi, ond does dim. Mae'n disgwyl bod map cwricwlwm ym mhob ysgol, lle mae pob agwedd, mae rhaid i bob agwedd gael ei targedu ond ar draws y cwricwlwm. Felly, yn amlwg, mae pynciau fel mathematig a gwyddoniaeth yn mynd i cyfro llawer mwy nag ni'n gallu gwneud fel athrawon iaith. Ac eto gyd, mae disgwyl yn ôl y Llywodraeth ac Estyn a pob arall sy'n arsylwi arno ni bod ni yn gwella sgiliau rifedd cwricwlwm gwella sgiliau rifyddol disgyblion ar draws y cwricwlwm. Felly mae rhaid ni targedu a cefnogi gwahanol elfennau sy'n yn ei gallu. So mae 4 gwahanol llinyn i'r fframwaith rifedd, sef datblygu am resymu rifyddol, defnyddio sgiliau rhif, defnyddio sgiliau mesur a sgiliau data. Yn gryno, mae'r fframwaith yn ceisio cyflwyno'r ymagweddau cydlynol ar draws y cwricwlwm. A mae'n blwmp ac yn blaen yn y fframwaith bod gan bob athro cyfrifoldeb tuag at ddysgu a gwella sgiliau rifedd. A mae'n ceisio rhoi cyfle wedyn i ddysgwyr gymhwyso llythrennedd a rifedd, felly mae'r ddoi yn amlwg yn y fframwaith ar draws y cwricwlwm cyfan. Yn amlwg fel athrawon iaith, ni'n gobeithio'n weddol gymwys i ddysgu llythrennedd, a ni'n targedu, os edrychwch chi ar y fframwaith yna, ni'n targedu bron pob peth, ond rifedd yw'r peth sy'n peri pryder fel y grymus i. So, dilyniant i bob dysgwr yw nod y fframwaith i bob pwrpas. Mae yna dilyniant yn fynd o'r cyfnod sylfaen hyd at ddiwedd cyfnod allweddol 3. Ac mae'n amlinellu'r hyn a ddisgwylir yn glir. Felly, fel wedys i, mae yna bwyntiau weddol amlwg beth ddylai disgyblion ym mlwyddyn 7 allu gyflawni, a wedyn yr un peth ym mlwyddyn 8 a blwyddyn 9. A mae'r dilyniant wedyn yn rhan anatod o gymhlethdod cynyddol y broblem, sef ffordd eitha gymleth o wei bod disgwyl i blant wneud cynnydd ym mhob blwyddyn fel maen nhw'n mynd trwy'r cyfnod. A mae hyn yn arbennig o wir yn achos cyfnod allweddol 3, achos bydd gan y disgyblion ymwybyddiaeth o sawl gwahanol gweithdrefn rifyddol. Felly maen nhw'n gwybod sawl ffordd o wneud yr un peth, a mae'n gyfrifoldeb arno ni i geisio hybu y talent yn ymwneud a sgiliau i edrych ar bethau o sefyllfa a cyd-destynau gwahanol. Felly, fynd nôl at y fframwaith sgiliau, efallai oedd nifer ohono ni yn targedu yr amser fel un o'r pynciau lle mae'n amlwg i ni fel athrawon ail iaith yn taro y sgiliau rifedd yma. Ond yn ôl y fframwaith newydd, mae rhain yn sgiliau y ddylai disgyblion gyrraedd ni yn medru cyflawni. Blwyddyn 5 efallai yw'r peth fwy amlwg i ni wneud yw darllen a defnyddio clociau analog,
dyn ni'n gwneud hynny yn ei hael iaith, felly mae yna her ychwanegol, ond yn ôl y fframwaith rhifedd, sgiliau blwyddyn 5 a blwyddyn 6 yw'r reina. Felly oedd rhaid angen feddwl am syniadau sut allan ni wneud yr un sgiliau wedyn ym mlwyddyn 7. Oes modd i ni ail ymweld ar sgiliau a gwneud unrhyw gynnydd gyda'r plant, achos mae'n siŵr byddwch chi fel ni yn gweld bod disgyblion dal i gyrraedd ni ym mlwyddyn 7, heb allu darllen cloc a darllen cloc analog ac yn y blaen. Felly, bues i'n siarad gyda'r cydlynydd rhifedd yng Nghaerdydd yn codi'r un cwestiwn, a wedodd hi o ran addysgu ac adolygu sgiliau, ond bod yn amlwg i ddisgyblion bod nhw yn gwella sgiliau, adolygu sgiliau rhifedd, mae hynny'n iawn. Felly, beth wy'n dueddol wneud wedyn yw tynnu sylw at y ffaith, chi yn adolygu nawr sgiliau rhifedd, ond sgiliau ddysgwch chi ym mlwyddyn 5 neu blwyddyn 6. Felly, ond bod chi'n tynnu sylw at y ffaith, mae estyn yn fodlon ar y ffaith bod chi'n adolygu a bod y plant wedyn yn fodlon ar y ffaith bod nhw yn gwneud cynnydd, ond jyst atgoffa hun yn o'r sgiliau rhifedd a gweld nhw mewn cyd-destun gwahanol. Dyna prif bwrpas y fframwaith. Wy'n credu bod nhw'n gweld pwrpas a defnydd sgiliau rhifedd o sawl gwahanol cyd-destun. A fel ni'n chi'n mynd trwy fe wedyn. I godi'r her eto, allwch chi gyda amser roi rhyw symiau, ond dydy symiau ddim yn rhywbeth sy'n cael ei amlinellu mor syml â hynny yn y fframwaith. Enghraifft, chi ffedio gweud mewn awr faint o gloch fydd hi. Dyw hynny ddim rili'n cyflawni unrhyw beth o ran y fframwaith, ond bod chi'n gosod mewn cyd-destun gwahanol a gweud mae 2 awr o wersi, faint o gloch fydd amser cinio. Felly mae'r broblem ychydig fwy gymleth na faint o gloch fydd mewn awr, hanner awr. Mae rhaid bod yna gymlethdod yn y broses yn ogystal â symiau syml. Iawn. So Mae'r fframwaith fel awgrymus i yn canolbwyntio ar ddysgu yn caffael a cymhwyso sgiliau ar draws y cwricwlwm, gan ddefnyddio'r sgiliau mewn sefyllfaoedd realistig, tasgau realistig sy'n briodol i'w cyfnod datblygiad. Felly mae yna eto, mae'n tynnu sylw drwy'r ddogfen i gyd at y ffaith bod disgwyl i disgyblion gyflawni gwahanol pethau ar gwahanol adegau yn ystod y cyfnod allweddol 3 enghraifft. Y prif peth i ni'n dieddol o ddefnyddio, a wy'n credu y prif peth sy'n ffito gyda'r Cymraeg fel ail iaith, yw y busnes o defnyddio sgiliau data, sef llinyn 4 yn y fframwaith. Mae rhywbeth gobeithio bod chi'n gallu adnabod a gweud, dyn ni'n neud hynny, ond y ffaith bod ni'n neud mewn modd fwy ffurfiol yn fodloni y fframwaith ac wedyn ar olygwyr ac yn rhoi y cyfle gorau i'r disgyblion. Felly, na i edrych y flwyddyn 7 yn gyntaf, a mae mater o defnyddio sgiliau data, pethau dyn ni gwneud yn aml heb falle sylwi ochr rifyddol sydd iddyn nhw. Felly, creu arolwg syml, mynd o gwmpas y dosbarth, holi'ch ffrindiau beth wyt ti'n hoffi, ble wyt ti'n byw, beth yw'r lliw dy wall, beth bynnag yw mae hynny'n yn cael ei gyfnodi fel sgil rifedd. Defnyddio sgiliau data, casglu a llunio arolwg syml drwy lunio'r holiadur yma. Hefyd, llunio ystod o graffiau a diagramau i gyflwyno'r data. Mae hynny'n dasg y waith cartref eitha addas, gofyn i'r plant fynd rownd y dosbarth, holi a bar bynnag pwnc i chi'n neud, a wedyn gofyn iddyn nhw greu graff fel gwaith cartref i brofi bod nhw wedi siarad gyda digon o bobl, defnyddio digon o sgiliau iaith, a wedyn mae cyfle eitha rwydd i chi marcio wedyn, bod mae hwn wedi siarad gyda 10 o berson, 7 o bobl achos nhw'n gweld chi'n gweld mewn graff. Wedyn, dehongli diagramau o graffiau yn rhywbeth wy'n hoff o wneud fel starter i'r gwersi, o ran, mae'n ddangos enghraifft nawr. Gyda blwyddyn 8, enghraifft y topic gwyliau, wy'n gofyn i'r plant fynd draw neu wy'n holi cwestiwn fi hun, a wedyn mae'r graff yma a bydd ar gael i chi trwy'r PowerPoint. Falle bydd angen newid yr allwedd, ond mae jyst modd clicio gyda pa bynnag faint o bobl sy'n mynd i bobl yn gwlad. Mae hynny'n creu y graff ar y cyd, so chi'n asesu faint o blant sydd yn cyfrannu yn y dosbarth, allwch chi fynd am pawb, mae'n cymryd tipyn amser. Neu ffordd gyflymach o wneud wedyn, yw i roi graff i fyny beth yw hoff bwnc Pretty Manic. A wedyn, mae plant yn gallu dehongli'r graff wedyn, sef sgil arall a adnabyddir yn fframwaith.
So gobeithio fod y plan fe'n mathemateg, o pam sut ych chi'n gwybod hynny? I've read the graph, well, pam, a gofyn am i'r plant dehongli yn bodloni y fframwaith. A mae hynny'n rhywbeth eitha roedd ar dechrau gwers, starter, yng nghanol wers, yn ystod tasg, hyd yn oed ar dasg daflen waith, neu mewn arholiad. A wedyn symud lan i blwyddyn 8 a 9. Yr un sgiliau data yw'r yr un llun yn y fframwaith, ond gobeithio bod chi'n gweld y ffordd mae yna datblygiad. So, dehongli diagramgraffiau a defnyddio offer dulliau mathemategol priodol i luniadu yn fanwl gywir. Felly mae'n fwy gymleth nawr bod nhw'n creu graff, creu tabl. Mae rai bod nhw'n fanwl gywir erbyn blwyddyn 9. Felly mae y cynnydd trwy'r fframwaith yn amlwg wrth ddarllen ac ystyried y gwahanol lluniau yn fanwl. Wedyn, dehongli diagramau graffiau, cymharu setiau data. Allwch chi gael 2 graff wedyn, beth yw hoff bwnc hwn a llall, beth yw hoff bwnc cyfres o bobl, beth yw'r pynciau mwyaf poblogaidd. Pethau fel yna yn gofyn i plant dehongli diagramau a graffiau fel mae disgwyl iddyn nhw'n wneud tu allan yn y bywyd go iawn. Wy'n credu dyna yw'r pwrpas y fframwaith, bod sgiliau rifedd yn rhywbeth sy'n aros gyda disgyblion ar hyd eu bywyd, really, ar ôl gadael ni yn yr ysgol. So eto gyda blwyddyn 9, rhywbeth allan ni wneud yw i defnyddio offer y dulliau mathemategol i luniadu yn fanwl gywir, gofyn papur graff, mae'r adran mathemateg yn amlwg yn gefnogol iawn tuag at ni fel athrawon a pawb arall ar y cwricwlwm yn defnyddio y sgiliau rifedd. So mae ddoi o'n i wedi trefnu bod yn mynd draw'r maths just yr awr cyn o'n i fod dysgu wers arall a gofyn am papur graff. A mae'r fodlon wneud hynny yn eich, wrth gwrs, dylech chi drefnu fel ein llaw. Ond mae pethau fel yna yn cyfeirio nôl at y lluniadu yn fanwl gywir. Wedyn, tasg ymestyn efallai yw gofyn y dehongli siartcylch eu ffrind. So gofyn iddyn nhw greu un eu hunain, tasg ymestyn wedyn, allwch chi dehongli a ysgrifennu brawddeg neu dod ati a dehongli graff rhywun arall neu siartcylch rhywun arall. A mae hynny wrth gwrs yn gofyn am y lluniad yn fanwl gywir gyda'r offer mathemategol priodol. Rhywbeth wedyn i trial ailgysylltu hyn i gyd yn ôl gyda ni fel athrawon iaith yw i wneud rhywbeth o ran tast ddarllen. Rhywbeth wedi treialu gyda blwyddyn 9 a blwyddyn 10 hyd yn oed yw creu graff i ddangos trwy ddarllen paragraff. Gofyn i'r plant beth sy'n addys i roi ar yr axis. A oedd y paragraff oedd gyda fi sôn am trefn ddyddiol rhywun yn ystod y dydd yn ysgol. So penderfynodd y disgyblion gyda chydig o help ac arweinyddiaeth i drefnu bod mae'r ystod yma yn addas at beth dibynion y pwnc, really, a y testyn. Sut oedd y person yma'n teimlo yn ystod y dydd, wedyn amser yn mynd ar gwaelod. So, ond y plot wedyn, pa bynnag gwaith goreddi oedd hwn yn wneud yn ystod y dydd. So, yn gwasanaeth roedd hi'n hapus yn gwasanaeth, beth bynnag rydw i'n dwlu ar siarad gyda ffrindiau amser cinio. Pethau fel yna, mae'n gorfod plotio sut oedd y person teimlo yn ystod y dydd. Allwch chi wneud, wy'n credu bod yn haws efallai, wneud y ffordd arall rawnd, a gofyn iddyn nhw ysgrifennu paragraff sy'n egluro y wybodaeth ar y graff. So eto, maen nhw'n dehongli y gwybodaeth ac yn cyflawni gwaith un trial hybu ganddyn nhw yw ysgrifennu yn estynedig. Na ni. Felly, yn fras, does dim rhaid cyfro pob dim yn y fframwaith, ond mae yna yn sicr elfennau i ni'n gallu, ond rhaid bod unwaith ni'n talu sylw at y gwahanol agweddau yna, bod yn amlwg y disgyblion ac yn amlwg i unrhyw un arall sy'n darllen gwaith y disgyblion. So dwi'n tueddol o gofyn dynnu sylw at y ffaith bod nhw'n defnyddio sgiliau rifedd yn y llyfrau, felly os oes rhywun darllen y llyfrau, bod modd gweld y disgyblion yn ymwybodol o beth maen nhw'n wneud, a mae'n dod ar holl broses ynghyd. Dylai fod cwricwlwm map fel wedi si yn eich ysgolion chi, a dylai fod penaethiad adran neu y cydlynydd rifedd yn adnabod ble mae cryfderau yn yr adran, a wedyn jyst gweithio tuag atyn nhw yw dyna beth i ni'n wneud. Diolch yn fawr.